Það séu Sólveig, þetta var býsna sætt. Já, þetta var yndislegt. Við komum hérna í fyrra lentum öðru sæti en það við ætlum ekki láta það gerast aftur. Þannig að við erum þetta verðskulega, sko. Já, heldur betur eru frábærar hérna í öllu leiknum er raunin að hyggsti aðeins í fyrri hálfleik þó. Já, ég meina að Selfoss er með frábært lið, sko, og það, við vorum að búa stærri leik, sko, þannig að það eru hróskilið. Þið lendi aðeins sem vandræðum upp auðvitað setna hálfleik, það er jafna 12-12, en svo hegið all leikir það sem eftir er. Já, auðvitað, ég meina að sjá þetta lið, veistu, við getum ekki tappað, það er ekki séns. Takk fyrir þetta. 17. sigur eru bara hérna, dræði þessu lið.